takip daha edin. yani. Evet. 146 Togas Kırkma. Bahçeşehir, Bakırköy. Bizim evimiz şu kadar. İnsanın ömrü çok kısa. Gerçekten çok kısa. 70, 80, 90. Ya bilemedim 100. Onu aşamaz. Yoksa bitti sana yatar girer bir emek alır. Allah kimseye de kimseye mutluluk etmesin. Ha, zaman ölçüsü 10 yıl yani o 90 yıl, 80 yıl ya 100 yıl çok uzun bir gün değil. Çok uzun bir gün değil. Az bir süre içerisinde Bir sonraki durak. sağlıklı olacaksın. Kimseye Şirin evler. katılmayacaksın. Mutlu olacaksın. Abi ben de şu an iniyorum Şirin Evler'e yani. Aynı arabadayız. Aynı araba.